Je nabonye interview ya Fariaz avuga ko afise amazu. Ahantu hari amahera. Ahantu hari amahera. Haraboneka. Mureke ngaho yicomora amapire, wo bandanye ukora ivyiwawe. Tuni kwicomora amapire. Baricomora amapire. Akicomora amapire akicara ngaho jewe. Bafise miliyardi amajana 6 bikode. Yerekora kwita umwarabu muswahili. Umise twarabonye akubwira ngo aguhereze kose. Avuze ko n'umuswahili. Ndavuga igiswahili. Avuze ko ndumwarabu. C'est vrai, ndafise inzobe z'abarabu. Kuvuga ati muziki urafise vyiza, urafise na bibi. Amashetani ajya barimo ko tuba tubona umenga muri mu butumwa bwiza. Amashetani arimo nyene ibintu vy'ibirozi n'ibintu byinshi birimo mu muziki. Mbere hariho abantu benshi bavuga ngo Diamond yatwaye inyenyeri yanje, yatwaye biki. Urakoresha imiti, urakoresha ibiki, urakoresha amahera yawe kubera nibamuvuze me il y a un temps, certain temps uraruha. Izo bifu bashiramo amabifu n'inzara. Turabe realite n'inzara iri mu bacuraranzi. Urinze ubona beef habari inzara. Tuvuge ko yagihe cyamwe na Fariaz ko mwari mushonje. Tant que uzana umucuranzi wo hanze ukamuha plus de 15 millions wiwanyu ugashaka kumuha 700,000. Harabavuga ati ingufu mwebwe aba legend mwari mufise ati zaragabanutse. Mago chamwa cha chanje, mago chamwa cha chanje, mago chamwa chanje, micho chamwa cha brumba. Woba wifuza kwambara igitambara kizima gikomeye karite nziza kandi kukabeyi katavuna. Magazine Robot Chez Happy yaje hageze. Sezera kwambara za mpuzu zicuyagurika, zitaramba, ziguma zitagurika, zama zitabuka ku buryo zungu ubucuti n'umutayeri. Dufise amatisi y'ubwoko bwose, iz'abagabo, iz'abagore, iz'abagabo. Turafise za lemukunda, amajinsi, amakarkar, amareyo, amavelu n'izindi z'ubwoko butandukanye ziyobeye kandi zimeze neza. Iz'abagore turafise tissu dentaire, tissu satin z'ubwoko butandukanye nka Milano, Tanasha, Sukari, Americain. Sivyo gusa, turafise ivutaro n'udupira twazo, organza, soie n'izindi z'ubwoko butandukanye. Mufite umubaza muradusanga kuri Galerie Lilia A14 Avenue de la Mission munsi y'ikiraro ca Bankobu kwipaveriza kuri Saint-Michel. Canke mutwakure kuri 79 70 45 53. Ubuzima rarazimbwa ucegwa ntambaze. Magazine Robot, you the one. Hello boys and girls, ini sirakomeze neza kwa kundi ahandi ndabakori juste galeka de from Marisha ke Black Punch Black. Yono camera mwitu musaza ndabura ko byamaze komera. Ndabura ati making a show komeza kugira subscribe akengere ko amaze kufyonda comment zanyu yabizidukebura n'izidu ingufu ziradwa ini poem idasanzwe. Ndabura kuno muzidufise mu legend amaze gukora byinshi nubaka ibikora n'umwandisi w'indirimbo Icamwa. Nindi yitwa Astaghfirullah. Astaghfirullah. Queen boy bidasanzwe ndakora bisa Simba. Ndabaramukije mwese muriko muradukurikirana. Imbere yo gukora vyose mutangure kwaza bwire subscribe. Neza cyane. Hanyuma mu comment ivyo tuza kuvuga ama like menshi no gusharinga. Nimwibagire. Hanyuma ndaryohewe cyane kubona haheze umwanya muremure ntaraboneka ku ma emission. Rero no munsi nibaze ko tuza kuvugana byinshi byerekeye umuziki twaguranye vyumviro turabe ko twoteza imbere umuziki wiwacu. Roriro wahora mafungo? Yego nora mafungo mbere nuno munsi ndafunze. Ndo munsi urafunze. Narurumenga ivi ushakuwa mtu wa dini sana. Erega burya kundi imyaka igenda n'ugenda ukura mu mutwe. Yego ukabona ko umuntu w'Imana nyene kubera Imana niyo itanga ibintu byose. Idini ryanyu ntigemera kuririmba ibi muririmba. Tuvuge ko ari inzira yawe yo guheba umuziki. En fait ego ni inzira yo kureka umuziki insigare ndirimbira Imana yanje na cyane cyane. Iyo umuntu avuze ati agomba yehera Imana abafise ivyo yabonye nibimutuma vyo mwegereza Imana. Nibe bintu wabonye muri no muziki byo tuma wegera Imana kurusha. Harimo ibintu byinshi cyane vyiza nibindi bibi by'amashetani nyene
wishinze vy'isi ugasanga winjiye mu kintu utari witeze, winjiye mu bintu utari witeguriye, ugasanga birakononeye ubuzima. Abaririmbyi tuba tubabona musa neza, tuba tubona mutagase, muri n'abantu bakunzwe cyane. Akoma nkene kumenya Roriro umuntu amaze imyaka irenga 20 mu no muziki 22 yego 22 kumenya kuvuga ati muziki urafise vyiza urafise na bibi amashetani ajya barimo ko tuba tubona umenga muri mu butumwa bwiza. Amashetani arimo nyene ibintu vy'ibirozi n'ibintu byinshi birimo mu muziki, mugabo bivana n'umutwe w'umuntu nico umuntu ashaka no kwitahura. Yego yivuze kwitahura uvaze kuvuga kwitahura no kuvuga kumenya kubera iki winjiye mu muziki, kubera iki ukora ku kazi k'umuziki, ni kiye kintu kituma wewe uririmba. Ego no kwitahura ukamenya aho wavuye, ukamenya aho ushaka gushika na message uri kuratanga ushaka ishike. Ego twakuze twumva ngo bararirimba ariko hari ibindi butiko turakura uzamva umwe avuze ngo Nguya ngo aririmbanye na naka ngo ashamutwara inyenyeri. Ivyo bintu vy'inyenyeri ni biki mu muziki w'uburundi Garoriro? Ibintu vy'inyenyeri birazwi, abantu bose barabizi. No vugana ma chance cange nani yawe, sinye yawe ya nani usanga ihuye ni sinye yundi muntu, ugasanga mukoze ikintu ciza, cange ugasanga irya sinye yiwe igatwara impano ufise wewe, cange igatwara amachance ufise wewe, cange ugasanga akoresha imiti, nivyo vy'imiti nyene bakagutwara chance za. Ego ariko muri dini yacu tuvuga ko twemera Imana imbere ya vyose, ivyo vyose biba na majambo gusa, birabaho c'est vrai mais nituvyemere. Ego twemera Imana. Yivuze ko bibaho kenshi na kenshi baravuga ati umuririmvyi yaje yaririmbye ati ujagiye kuzima. Hari abarimvyi bihora bivuga ngo muririmbanye ngo baca bagenda, ngo ugenda ngo bagutwara inyenyeri. Ariko umuntu yagiye muri sakarimba gwiwe nawe karimba gwawe, ivyo bintu biba vyagiye gute Garoriro? Ntewe sinzi, sinobivuga ko sinobirandiramo cyane parce que ntibirashikira mbere. Hari abantu benshi bavuga ngo Diamond yatwaye inyenyeri yanje, yatwaye biki, mugabo je ndazi ko atakintu na kimwe yatwaye. Ndacari hajya nyene, ni chance gusa, ni destin. Imana yari yamaze gupanga ivyo bintu bimeze gutyo. Nego maze imyaka myinshi uri kurakora, abaririmbyi benshi bakomakomeye warabahaye umwanya Burundi turabamenya cyane biciye kuri wewe. Harimo Diamond ntari bwakomere nk'uko bari Kiba n'abandi benshi cyane. Mu miseze Rayvan yarakuvuze muri press conference, arakuvuga nk'umuntu w'icitegererezo nk'uko musanzwe muri citegererezo, ariko nk'umuririmbyi yakoranye nawe indirimbo nzima no bakicibuka. Wavyakiriye gute umuntu nka Rayvan avuze? Rayvan n'umugenzi nkuko Diamond yari umugenzi, ariko kuri jewe mbona bisanzwe yagize ikintu ciza kwibuka. Mugabo ico nashimye, nabwo nashimye gusa abantu bamuzanye bamufunze cyane, bashatse ko abonana n'abandi bacuraranzi. Mbere sinari kuva gusanga agenda ku hoteli gucyonye ntavuganye n'abantu bamuzanye, byoboneka nabi. Nico gituma natoye decision yo gusigara muhira. Sinari kugenda ngo ngende ngo tubonane, ndazi c'est vrai yari kunyakira, yari kuryoherwa, mais uwamuzanye ni wafise droit kuri we. Yego. Wow. Ikintu gikomeye cyane. Roriro kuri atubwira tuwereye muri 2002 muri ko muraza murakora ibintu bikomeye cyane mu muziki w'u Burundi. Muri buno muziki ijya myaka twarabona abaririmbyi mwicara hamwe mugasangira, tukabona mwe na Fariaz ntimwavana, ariko ino myaka sindiko ndabibona. Biva kuki kugira ngo ubucuti bwari buhari kera, abaririmbyi bari bafite ububare bahuriramo, ama club bahuriramo, ubu bitabe bikimeze kujya. Ngira twarakuze Gael, twarakuze, umwe wese afise umuryango wiwe, umwe wese afise responsabilité ziwe ategerezwa kugera. Rero nta mwanya dufise, umwe wese yibaza ejo famille yanje izobaho gute, est-ce que je vais faire quoi, ni giki ntegerezwa gukora kubera abana banje babeho n'umugore wanje, toute ma famille quoi. Ego rero ivyo vyaraje, hanyuma umwe wese atora inzira yiwe. Ego sinkake.
harabibona umenga kuba taba mukicegeranye nka kera harimo guhemukirana no naguhemukirana birimwo na shari birimwo cange na jalousie birimo no experience y'imyaka 22 umuntu ariko arakora ntabari mito wowe igicapo cy'umuziki w'u Burundi umuziki w'u Burundi imyaka umaze upambanira wawubonye gute umuziki w'u Burundi harimo ibintu byinshi bimwe byiza bindi bibi harimo amashari menshi harimo ama obstacle menshi utegerezwa kufoxa ukagwana nayo benshi bavyita no kuzima umuziki parce que iyo ivyo bintu bitari biri mu muziki umuziki mu Burundi wobo wateye imbere cyane twaba twateye imbere cyane twaba twashise kure cyane mugabo usanga ivyo bintu bisubiza inyuma umuziki mwe murashiramo effort kugira mushika ahantu nabo bakashiramo effort bakasubiza inyuma hahandi mwari mwashitse rero akwabo tureka gutyo onye tukakora umuziki gutyo nyamuziki ni umuntu wa mbere mu Burundi rimwe na rimwe turababona muragira mu miduga murafise ibi nabiri ariko ni umuntu wa mbere akivuga yuko umuziki ubu natamahera urimo ariko bangene kubona umunyamuziki ni wagendera mu muduga mwiza niwe yambara impuzu zizimvye niwe asohokera ahantu hazimvye imyaka 22 uravyo mwavuye apara wari ufise imiduga myinshi nta bandi bantu bari bafise imiduga ngaha wavuze ngo gusubira inyuma tuvuge ko ari abamenyesha makuru basubiza abaririmbyi cyangwa nimwe bw'abaririmbyi musubiza nyuma sinavuze umenyesha makuru cyangwa umucuraranzi oya navuze en général nabivuze en général ari abantu basubiza umuziki nyuma n'abajournaliste barimwo natwe bw'abacuranzi turimwo n'abafanzi barimwo en général twese turawusubiza inyuma hakaba n'abandi bashiramo inguvu murabo nyene bashaka gushika kure mais kubera inguvu zabo zitakwiye mvuze zitakwiye niki na financement na mahera yo kuvuga ngo kweri uri sopo gashira kwa mahera menshi me undi muntu amaze kumenya kushiramo amahera aca cinyuma akagenda kujyanye muri ko murakorana amajambo menshi akabishiramo ishari akavyonona cyangwa uroshi biraka par exemple ma primusique cyangwa ma leo entreprise atandukanye ugasanga umuntu arimwo afise umutima mubi akaca avuga ujyanye kwereke mu muhaye mahera ujya nawo muhaye 10 araza deja ariko aronona umuziki nazi ko ariko arawonona en général umubwiye gutyo mu boss ujya mu boss acabona ko abacuranzi bose bo mu Burundi baririmbira 10,000 voilà rero ukasanga muri ko muronona umuziki oliyo kuteza imbere muri ko murawusubiza inyuma yego rero ico novuga ko tanke ivyo bintu bikiri mu muziki nta muziki mu Burundi zotera imbere hanyuma bavuze ngo umuziki mu Burundi na mahera rimwe ça dépend n'ukuntu uri kurakora Gaël uri kurakora c'était en 2000 twatanguye kuririmba twatanguye kumenyekana kubera imbere twararirimba c'est vraiment instrumental twatanguye kumenyekana depuis 2000 i génération yacu rero ibaze depuis 2000 wakorera 1 million cyangwa ukakorera 700,000 cyangwa 500 mukagenda muduga 2 million kafe hanyuma no munsi kandi babashize kuri 1 million ibijya nyene nshobora gutera imbere parce que 2000 à 2024 il y a 24 ans regarde ayo 24 ans rero muri yo myaka 24 we uraci hari aba boss ari bamwe kwanza abantu henze ugasanga umuntu aje kukubwira la fafaze niyo natweze cyane umuntu araje akagusaba lolilo nukuri kw'Imana dufashanye tukora ikintu ndaza kuguha 700,000 1 2 3 4 5 6 700,000 umucuraranzi yakoze imyaka n'imyaka yinjira muri studio akakora indirimbo imwe akayirihera 300 400,000 kugira isoke neza ari umupianiste ari umubasiste akariya umunani umusoliste akariya umuntu aza kumixa akariya studio hanyuma wewe ukaza kuzana 700,000 ou 400,000 ou 600 500 uyumviriki ushaka ko muziko mu Burundi tere imbere no
ushaka iki umuziki bireka abandi bafise ubwo burenganzira bafise iyo moye babikore reka gutakaza umwanya ngo urikura urasponsoringa ngo abacuranzi ngo batera imbere ngo urikura urashiramo umwete ngo abandi bashike kure no urikura vyonona tant que uzana umucuranzi wo hanze ukamuha plus de 15 millions wiwanyu ugashaka kumuha 700 000 c'est quoi ça harabavuga ati ingufu mwebwe aba legend mwari mufise ati zaragabanutse ego zaragabanutse bien sûr bafise rezo zagabanutse kubera iki iyo question bategerezwa kuipoza kubera iki ingufu z'aba legend zagabanutse parce que turabantu turaruha c'est normal ndumu papa fise famille ndiko ndakwanira famille yanje nashize umutayi wa 5 millions 6 millions muri chanson imwe wowe ukurazanira 700 000 ndaruha ndazireka ngicara muhiranga kimvira ibindi ukora c'est ça agora bavuga ati uno muziki urafise ahantu vyagiye gufira ati byatanguye hatangura amabifu maririmbye bifu yawe na Fizo na bifu zirimwo baje wamaze kubona abapatro bagirana bifu wamaze kubona ababosi bagiranira bifu na bifu zirimo parce que izo bifu bashiramo amabifu n'inzara turabe realite n'inzara iri mu bacuraranzi uyashaka tware nuyashaka atware n'ivyundi wala n'inzara me umuhamagara umucuraranzi ukamuriya neza nundi akamagara akamuriya neza tugakora nta numwe ashobora kugenda ngo agiranire bifu n'uwundi ariko ujya umubonye ujyanye mushize ko fixe ukavuga jewe ndirimbira 5 millions 2 millions 1 million pourquoi pas 1 million 500 mugashira ko prix anyundi akaza akavuga jemba 600 000 gusa ndaza kuririmba akwapo sija 600 000 uza kumuha ariko arono nakazi uyo wa 10 millions wa 5 millions wa 2 millions 3 millions numwiyumvira kandi ucutwara ujya atazi ukamutora mukagenda mugakora ico giteramo après akagaruka akaruha parce que c'est quoi ata nanguva afise yo kukwinjiriza ry'amahera meshiramo umutayi shiramo 15 millions 20 millions 30 60 80 pourquoi pas 100 mukore business mwinjiza amahera arahari umuziki ari wa mahera yana beaucoup mais kubera utiyumvira ubwenge bwawe buherera ngaha nubona kure urukura mu 700 000 urukura mu 600 000 200 000 aro baririmbira na 150 kubera inzara ibintu bikomeye cyane ugura tubwira ati kubera inzara urinze ubona beef habari inzara tuvuge ko yagiye cyamwe na Farias ko mwari mushonje cyagiye na beef twari dufitaniye twacara hasi tuginjiza amahera gute Fizo ubona gute twinjiza amahera gute ya bro lorilo tugira ikintu c'est vrai okay mbere nubu arabikora arige yumvira agacokoza mwarabu uri hehe ko mwarabu nakimubona basha erega nabivuga ku mutima mubi oya ashaka akantu ashaka vibration mu muziki arabe ko yogaruka abone ko apana yogaruka abone ko umuziki wotera imbere abone ko hoba zijya changamoto n'umuziki nanje bara uyu semibira naye bana achoki tayari naze ndamuha kazi kwanza nyonge mauno mu tayari changamoto akantu karinje ngaha abantu batangiye kuvuga abasaza nibiki abasaza kubera iki bameze gute abasaza nibiki ari ingorane no mwatuvuze mwavuze umuziki wo mu Burundi voilà c'est ça la musique nous créer la création na bifu rimo ariko ijya bifu mbi nijyanye umuntu kubera inzara ukagenda ukaririmbira 150 ukacubesha ngo baguhaye 15 millions
kwasa bikoronona tuvuge ko abafana bira bishika bagashwana bagagwa no kugwana bapfa ngo jeje ikikeruriro abandi variazi mwamwe abateranije no ahantu hose ni gutyo no mu match mu bintu vya match ni kuntu yene urapariya jewe naka vraiment je ndazi ko aya mahera ayinjiza naka vraiment igori ririnjira urapariya et puis après yo gupariya ugasanga iki ugasanga urya uriko urapariya atanguva afise wawe ndarazifise ujya kacha ajya mahera sesa nivyo tukeneye changamoto mu muziki kora reka ibintu vyo kubana ugasanga rero bicaye bagize akatimu bumvikanye ngo ushobora kuzima ikimana yatekanye no agati gateretswe n'Imana nigaye nugwa n'umuyaga yaba uri umujournaliste wewe yaba uri umucuraranzi wewe yaba umusuperstar wewe nushobora kuhagarika destin y'umuntu c'est pas vrai ego urakoresha imiti urakoresha ibiki urakoresha amahera yawe kubera nibamuvuze me il y a un temps certain temps uraruha et puis le mec là akabandanya destin yiwe destin Imana yaguhaye nta muntu numwe ashobora kwihagarika nibibaho yanapa nibizofa bibaye jamais wowe urakora ibintu vyawe ugashiramo umwete ukashiramwo ingufu zawe undi agashiramo amahera yiwe undi agashiramo uburozi undi agashira mais la voix de Dieu Imana irabikora wowe uragira ibyawe mugabo Imana ikavuga no arrête hageze ko ureka ivyo bintu gacuca mu nzira yawe Toma twumva baririmvye ngo binjiza miliyoni 100 ngo miliyoni zingahe concert ukabona ku muryango buzuye tuvuge ko mu bituma tutabona ama etage y'abaririmvyi hari mu byo bintu byo kugendera mu bukorikori Gaël je narabivuze twarakoze ibiteramo byinshi cyane abacuranzi bo mu Burundi ntacyo bafise iyo bari bafise ikintu wari kubona ama etage wari kubona basi aka place basi akavuga akakanu kanje ngaka ndakicayeko sinde bado siyajenga ntabwo nubaka mugabo ndafise akora muri vyigeze nigeze kubona interview avuga ngo afise amazu menshi safa ni vyiza c'est bien afise amazu c'est bien nani umva ko ari aba boss umuntu ari mu boss uramubona ahantu hari amahera urahabona n'umuntu arafise ikintu urabibona cyangwa ivyo bindi mu kiganiro bidayisha cyane ivyo bindi mu kiganiro bibaba je nabonye interview ya Fariaz avuga ko afise amazu il y a afise amazu ça va c'est bien umwe afise destin umwe afise Imana yamutekanije Imana yakotse biri hari yakubera we nishobora kubihindura nibijya ndiko ndavuga nawo semere rukavuga no munsi gushika ejo narira kimuhindura rero ufise ivyiwe arabifise udafise nawe akavuga ibitari ivyo ariko ari digadiga c'est normal ubuzima burabandanya mureke ngaho yicomora amapire wo bandanye ukora ivyiwawe turi kwicomora amapire baricomora amapire akicomora amapire akicara ngaho jewe bafise miliyardi amajana 6 bikode ichomoya amapire deja tayari zimeshachomoka zimeshapunch wicomoya amapire ukavuga ko ufise inzu amajana 6 ukavuga ko ufise imiduga ibihumbi amajana sava ko tubwiruka ati abarivye buri nta mahera afise mu kazi kose turabona aba docteur abakora ibi canke ibiri undi bakavuga ati ujya mu muvunja cyane n'ubundi hari akazi uvuga ati kandi ugakoze utariye nabi utereza kuronka nibura impangu zingana ukuntu tuvuga ko aririmbye mu bya nabi canke naho ni vya bindi bavuga yuko abaririmbye ikintu kijanye no na gestion bigoye Gaël umwe wese arafise secret ziwe umwe wese arafise ubuzima bwiwe umwe wese arafise destin yiwe nta muntu numwe ashobora kumenya vy'uwundi peut-être nguko babivuga barayafise wewe uzikiri mu mufuko wacu no peut-être vy'uruko ravuga nivyo cange sivyo me ikintu nzi jewe kwisi ahantu hari amahera haraboneka haraboneka Loriro uriko urakora watubwiye ati ubu ndiko ndiyegereza Imana kuva kera ndasenga
nakora ivy'iwanje nyene vy'imiziki mu bamizirima turaba mizirima c'est un péché ego ni cyaha kandi gikomeye mugabo ndabikora ngibuka ko n'Imana irahari ngafunga ngasenga c'est vrai ndemera Imana cyane ego nuko umubanyi wa Fizo na Ruriro muri kino gihe umeze gute pourquoi pas tumeze neza yerekora kwita umwarabu umuswahili umise twarabonye akubwira ngo aguhereze conseil none nikiye kintu avuze kitarico avuze ko n'umuswahili ndavuga igiswahili nguko nanje no mubwira wewe uri umuswahili kubera arakivuga avuze ko ndumwarabu c'est vrai ndafise inzobe z'abarabu andavye abonamwe umwarabu peut-être abonamwe umushinwa cyangwa umuzungu we le problème mwese afise vision yiwe mwese afise amaso yiwe wewe ushobora kumbona gutyo ukambona ndi black undi akandaba akambona ko ndumuzungu ça dépend amaso yiwe alors kuri jewe mbona ko ni cool ivyo vyose ashaka kuvuga tant que abivuga muri we abivuga azi ko atabishizemwe ishari atabishizemwo ugwango ndazi ko it's cool ni sawa harabibona umenga ni kuguprovoka oh yeah ça va turakuze ni turabana na 12 d'office na 14 d'office cyangwa 15 plutôt dufise abana ariko iyo ubonye ku social media kujya yo gusanga inbox cyangwa ibindi uvyakira gute wowe je mbona ni challenging izindi ni challenging izindi biraryoshe kuvuga waguye conseil ukacage ukamutuka umuntu ariko biraryoshe kandi umuntu agutuse ukinhorera ntuvuge cyangwa akubwiye nabi ntuvuge kandi numwereke ko ushavuye ukicarira nyo ukaryoherwa niwe yibona ko ataca amazi niwe yibona ko ivyo vyose akora ni rien du tout rero wewe abagutuka agira ibiki we tekana ya mahoro mu myaka ya kera twarabona ibiteramo bibera mu bibanza bikomakomeye za Saga Plage zikuzura ariko ubu tugiye kuraba ibiteramo by'abarivyi kandi abarundi mwaruzuza akugiye kuraba ibibanza vy'ubu kama concert concert z'abarundi gusa usanga ziko zibera mu bare usanga bwaba bwuzuyemwe abantu tuvuge ko ari umuziki w'u Burundi mu gihe tubona abavuye hanze baza bagakora nko kibanza nka Source Dinira avuga ati umuntu naho vyogenda gute ikibanza ikitama cyuzuyemwe abantu kandi abantu bakaza bakuzura tuvuge ko we kubgaho ubishushi yahe tuvuge ko ari vya bindi bakunze kuvuga yuko bateye grenade mu biziga muri morgue atabantu bafuye canke naho n'umuziki wacu tubona ko abari bamwe batagifise ingufu zo gukoranya abantu bakava imuhira baje kubaraba mu bibanza bitamenyerewe n'abantu urazi kintu par exemple genda umurimi yego ndarima ibirayi hanyuma aho nteye ibirayi ntibagira gushira ko bacange ngabona ko simplement ndashira ko engrais chimique mugabo si ngombwa shire ko amasi bijya birayi birononekana ego biramera bimwe biramera ibindi bikononekana parce que nabwo washize ko dose ikwiye nimwabivomereye nimwagiziki nimwaravye neza ivyo muri ko murakora aho mwarimye na valeur mwabihaye bishobora ngo bitere ngo wimbure neza nguko utegezwa kwimbura nuko umuziki umeze barawushiramo blague barawushiramo ishari inzigo imitima mibi ka mwana wa mama ubwoko barabishiramo ibintu byinshi muziki barawushiramo ibintu byinshi baraba exemple banyarwanda twarabaze abanyarwanda aho tushise mu Rwanda bafukama igihe cyacu bakavuga eko abastari baje eka kapetiro riro karaje nanu mupeti Big Fizzo araje ariko no musi ugendayo nibavuge ko washise no gushika avuga
sikia nibiki ego barakubaha musaza karibu ego me bateye imbere kudusumba paske akazi kabo bagashizemwo ubuseriye bwinshi bagashiramwo amahera bashiramwo ingufu nyinshi ubunye habonetse n'abanani ba financeur nk'abane canke batanu bakavuga je shaka gukorana n'abacuranzi bo mu Burundi agashira amahera ajya ku meza Loliro shaka gukorana na wewe ibintu biri serieux shaka ibintu vy'uburofa Instagram irakwinjiriza Facebook irakwinjiriza YouTube irakwinjiriza Madisro Kid ni byinshi cyane tutobivuga ma Spotify Mac YouTube irakwinjiriza ni byinshi amahera arinjira alors shaka ko duhindura ibintu urazi ivyo dushaka gukora imiliyoni jana ngitse apara twa du 5 millions tu 2 millions mama muvuga imiliyoni jana nkizi ngaha dukore gute izo miliyoni jana dupange projet dans 2 ans twinjize imiliyoni amajana 5 est-ce que c'est possible? C'est possible. Ça dépend nous mukozi muriko murakona na muza gukora gute muza kwinjiza mu mahera gute ako tukini ngaho Loliro kare warabona abaririmvyi bitegura ibiteramo bakarinda gavuga ati je ndorganije ndabatwaye abantu ra Costa Beach kandi abantu bakajayo ni imvura yabikira kubona ko abantu buzura est-ce izo nguvu ziracyari ku muririmvyi y'Uburundi nayo barinde ayo hamagara abantu bakagenda ahantu batamenyera pana muri burya bubari akavuga ati tuje kuraba muririmvyi akagira ya plein à cœur pourquoi nagize one man show kuri nani Safi Beach nari je nyene nabo twaririmbanye baje kumfasha abagenzi banje nagize play dasanzwe abantu baruzuye gushikariya mais c'était à quelle année? Il y a 6 ans. Pourquoi uno musi bidashoboka? Parce que uno musi ntibakunda umuziki. Abo bose mubona baririmba nta numwe akunda umuziki. Umwe wese abona jewe mboneke jewe kunje ngome. No, kera nitwakora gutyo. Kera nitwakora gutyo Gael. Kera naraba Big Fizzo afisa kazi. No. Sly afisa kazi. No. Sosoke afisa kazi. No. Chenda afisa mahera. Pourquoi pas? Reka nora mahera. Big Fizzo ingo. Sosoke ingo. Chenda afisa mahera kuorganiza. Kubera bon terme twarimo kugira concert cyangwa kuorganiza concert cyari bisanzwe parce que twari kintu kimwe twakunda umuziki. Bwira umucuranzi ubu akunda umuziki vraiment ashobora gutora 7 millions 8 millions akavuga reka noganije concert bacha bamucindike bacha bamushira hasi bacha bamufuka yari yabitanguye nani Happy Famba na Vishulof pakisi kintu kidasanzwe fira tubavuga no dori ndo rafisa kazi no tufisa mahera ya naye tora mahera naka ufisa kazi naka ufisa kazi ni muze dukore ahantu hamwe turabe ko two kwinjiza mahera oui yabishizemo ingufu kandi nibaza ko nubu bizakubandanya parce que nico dushaka iterambere ry'umuziki tant que uzi ivyo urimo tant que uzi ko ushaka iterambere tant que uzi ko uri kuragwanira igihugu sivyi wawe gusa reka kwiraba wewe reka kuraba ngo ufisa abademu bangahe reka kuraba ngo Jesu degerezo kubereka ko jewe ngaze kazi bikiwe ukaze kuruta Christophe Matata Chanjo Amisi n'abandi benshi bandi bari he uno musi bakoreye igihugu bagize ibintu byinshi vyiza bararirimbye basohoye indirimbo zikora ku mutima abantu none wewe uno musi ushaka kugira iki uzohindura iki wewe cange ushaka kugira ibiki wewe
no si we ushaka gutera imbere ushaka ko bakubona ko uri umuntu kaze ushaka kubona irabe kwanza wenyine wiha agaciro wiyubahe ubahe n'abandi umenye icyo ushaka gukora en plus de cela ukunda abandi nkuko wikunda et puis uzotera imbere ariko tanke ubona ko abandi namavyi ataco bamaze imbwa no ndawe uri muhajya nyene muri zambwa nyene uri kuratuka uri hajya nyene mais tanke uhabanda agaciro ukabubaha ukamenya ko nakazi bariko barakora numuvuge nabi numutuke numuponde akazi ariko arakora ahantu yironge akadiri ari uriko ramuponda iryo diri ni mumuwe ujya numuhimbirira na kimwe amaze alors ubaze kuvuga ko numuhimbira ataco amaze na kimwe arimwo naba bavuga finalement nawe we na kimwe urimo naco umaze ngo bari musigaye mwakana ubwene gihugu kaza wumva umuntu nkarorera bamwisa umwarabu safa ego muri famille yanje harimo abarabu où est le problème où est le problème muri famille yanje harimo abarabu ah oui nuko Lolilo birikomeza kwindi mpome ndasanzwe uriko uratubwira ivyo bankeneye kumenya Lolilo uno muziki uri kurakogwa turi mu gihe bwe 2002 2003 wakoze indirimbo utangura gukora ama clip hanze y'igihugu n'abazungu kazi ubu vyaje twabibonye abaririmbyi nka Double J bakiriku urabona nabonye ko babikoze wavyakire gute bon félicitations bakoze neza nindi level bihaye batangwe kuguruka amaso batangwe kubona icyo bashaka we barenze hajya bazikoreza ibinyinshi berekane ko mu gihugu cyacu nato dushoboye gukora ivyo bintu ewe vraiment ndi kumwe nabo vraiment batera imbere vraiment babandanye nyene bashiremo inguvu bashiremo amahera gusumba ubu turi mu gihe umwana aza ukaza wumva ngo bariko baraguhenda ngo bagomba bakuzimye ivyo nabivuze Gael nabivuze nawuzimya destin y'umuntu nta numwe ayo hagarika byaravuze mu miseze kuri Dramati Dramati we ko aramuhenda ubu tuvugana ari muri Europe aho yarafise igitaramo muri Belgique alors akajambo baririmbyi batega iminsi ubundi ngo bagomba bamuzimye kubwaho vyakira gute kuri je bari ariyo makesto dashobora kwishura nico gituma kenshi nishura ivyo mbona ko no kwishura parce que sindi mu mitwe yabo bantu cyangwa sindi mu mutwe wa Dramati cyangwa sindi mu mutwe wa Fizo cyangwa wa Satbi cyangwa wa Natasha cyangwa wa Naka no ndije nyene ndi Lolilo simplement Lolilo hanyuma simplement Lolilo ndi cool avec tout le monde ndakunda abantu ndakunda iterambere ry'abandi ndakunda umuziki gusumba voilà nuko fikiho gishaje cyitwa Icyamwa yep urashobora kuduha akapera y'indirimbo Icyamwa go araho kijya kikabiha wakijya handi kikaryoha kijukunze sinacho kiryoha uko kisako surahonja yarampaye kucamwa kiryoshe ngivuga one more aranana kwepa ambwira nka ukivyo gupapa ejo nindi tenga ivyo kazobashaka mbega icamwa kiryoshe mbega icamwa yamaye sinkama ndakiriye ndamuresha nyongere mbega icamwa kiryoshe mbega icamwa yamaye sinkama ndakiriye ndamuresha nyongere magucamwa bu canje nawe dusangira nicyaryohura nyongera nurabasa narara bagucamwa pu canje nawe dusangira nicyaryohura nyongera nuramasaha narara magucamwa cha canje magucamwa cha canje magucamwa canje micho camwa cha brumba izlizo manizo foshizo mzizi wajiwe simba ntare rugamba chambara Burundi weze Queen Mpwemu
kubera iki cyama inspiration yavuye icyamwa nyene inspiration ndabona benshi baririmba amour ushobora kuririmba amour hanyuma ukarondera ukaririmba ibintu biri direct kenshi lolo nkunda kuririmba ibintu ngabiha yindi shusho sindirimba directement mugabo ndayiha yindi shusho ndazi ko abantu benshi bafungura ivyamwa bitandukanye bafise ama plaisir atandukanye umuntu ashobora kuba akunda raisin undi agakunda pomme undi mihwi imyembe ça dépend hari ivyamwa byinshi bitandukanye ariko umwe wese amananasi umwe wese afise icyo akunda no mu buzima nuko nyene hari ukunda inzoga hari ukunda abagore urumva hari ukunda amadroge hari ukunda swing ziratandukanye ugasanga abantu mu buzima umwe wese afise swing ziwe rero nashatse kuvuga swing yanje jewe je ndakunda ivyamwa ndakunda ivyamwa vraiment maze gufungura muhira madame arabizi ego ateguza kuzana ibintu tanke nicaye ndiko ndaraba televiziyo agasinema kanje akavinyu kari harya peut-être cyangwa agafana tegeza kuba ariyo icyamwa ngaho akaba inanasi cyangwa amaraisin cyangwa amapomu n'abana banje bamaze kubimenyera kenshi usanga biri ngaho ku meza agatora akagicyama mbere nduze no kuduga ngira uguru ndagura ivyamwa byinshi bitandukanye ngamanura ndazi ko muhira bikenewe voilà Loriro tumaze n'abasozera feedback yawe wabonye ku bantu bindiri buso indirimbo yakunzwe kuko nabikubwiye ikintu cyose gifise umwanya wacu ushobora gukora ikintu no munsi mugabo ico kintu ukoze no munsi mu myaka 6 cyangwa imyaka 10 kikagutunga ukaba umutunzi adasanzwe rero ntukacike intege kora ibintu byawe kora akazi kawe umenye ko hariyo umwanya Imana yateguye ico kintu ntukareke kugikora ugifise inguvu kora akazi kawe kora ibintu byawe kora ibintu byose injira mu tundi tuje twinshi kora pourquoi pas kora mais umenye ko un jour ikintu koze no munsi urizira kizogufasha hawe Simba ndagushimire sana ndagushimye nanje Gael Nkubito Kwindi mpwemu wagize neza Simba na wagize neza bro reka tubashimire bose mwavyo murimo murabana natwe ko felicitation kwaza naho ntaje mu mariage wangu abona mariage yari imeze neza man narasarishije mais pardon urazi ko ofisi ingwara yo kwiba oya impundu nibungwa igikuru nuko intererano yawe nayironse ego vraiment ben nanje naryohewe cyane iyo waza byari kuryoha cyane byari kuryoha ndabizi mugabo nabuze ukuntu mais c'était bien Imana ibafashe ifashe umuryango wawe ifashe inzu yawe indoa yawe mubandanye mubeho muronga abana mushike kuri kabisa asante sana Sinza asante pia nuko ndabwira ati tugende turabe kuri YouTube icamwa indirimbo nziza cyane ya Lizo Manizo wandika Loriro Simba kuri YouTube ndabwira ati bye bye cha la vista uraushuro mushuro hushura none